Ang galing magboxing ni Mimi, oh. Yan, sige, Mi. Dalawang hands, Mi. 2 hands. Sige. 2 hands, Mi. 2 hands. Sige. Yan. Sige. Yan. Sige, suntok. Suntok. Yan, sige. Yan, suntok, Mi. Suntok. Yan. Suntok, Mi. Suntok. Ay, galing ni Mimi, ah. Lakas, ah. Yan, suntok. Suntok, Mi. Suntok. Yan, 2 hands. 2 hands, Mi. Gigi. Yan, yan. Ah, pagtagis na yun, no? Gigil si Mimi. Ganyan gawin mo kay Wilson, na pag lumaki ka. Yan. Yan, yan, yan. Sige, sige. Sige, Mi. Yan. Ba't magaling ka manuntok? Ang putik, oh. Ang gigil na si Mimi. Galing manuntok ni Mimi, ah.